Oh, mi? Yeah, man, mi give thanks. Thank unu. May God bless and keep all a unu. Unu store basket never empty. 'Cause weh unu a do fi him is a blessing. Yeah. It's a blessing, and mi thank unu because it help mi out a lot. Yeah. Help mi fi buy more things fi him, buy him case a water and juice dem. Yuh understand? Buy him fish dat mi give him, nice steam fish and him okra and dem thing deh. Yuh understand? So mi, yuh understand? Him cow skin and dem thing deh, build up mi foot back and bring him back pon him foot. Yeah. Blessing. God bless all a unu. Yeah, man. Love, peace. Yeah. Mi tell yuh seh it surprise mi, mi nah lie, it really. So we have Tiny here, Tiny. Yuh waan see di picture weh wi tek today when wi go, 'cause wi go move her? Yuh waan see it? Yeah. Oh, like somebody beat her. My mother fi rest, fi dead in peace. My mother fi look good and like she a sleep, then like that. Me, my mother not sleep. Oh God, Jesus, when my mother deserve this, so mi think she do pray fi wi. So dem get rid a di head now, so dem waan get rid a di thing, and mi haffi go fill di gap fi her. Mi haffi go give mi life to God fi fight fi my sister and my brother. Yeah. Oh God, this is hard. It's hard, Kino. Of course, 'cause it's hard when mi look pon Joy. When mi go a di morgue today with my brother. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem waan mi fail. Waan mi pop down and lose mi faith. Dem nuh waan hear mi mother drink sorry. Every Well, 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 well. Dream Team, one team. Yuh know it's the only real team. The only real team. Yuh know, deh here again once more. Yuh know, really have some sad news to say. Yuh know, it's really sad. Yeah, hold dat door deh, Marvin. Push it back. Yeah, it's really sad to say, Damari, his grandma has passed away. She name is Joy, Miss Joy. So she name is Joy, right? Yeah, Miss Joy has passed away. That's Damari, the guy who's in the bed that's been shot. Yuh know, him grandmother who a look after him, yuh know. Another sad story. She's been passed away, so I'm gonna go over there and pay my visit to find out what's going on, yuh know. And we also, we just get some pull-ups, some Pampers as well too from Miss Trench, yuh know, from the UK, Miss Trench, yuh know, blessing and give thanks for these pull-ups, yuh know, Pampers, so we can give out to di needy. So we're gonna pay Damari a visit to find out what's been happening. Yuh know, it's really sad to say about Miss Joy. Yuh know, really, really sad to say. And also, yuh know, Raquel that passed away. So it's two sad story. Why it's really, really two sad story. Yuh know, sad 'cause we just highlight Raquel, yuh know, she passed away, and now yuh have Damari grandma, yuh know, passed away as well. Like, yuh know, we really have to give thanks for life because yuh never know. We gonna find out what happened. Dream team, one team, all the real team. Yuh see me? She a call mi though. She deh. Jin, Jin! Yo, yo, my boy. Ah. Dream team. One team. Only real team. Deh upon it. Blessings, blessings, blessings. Bwoy, di rain beat we bad fi 2 day. Need a likkle blessing fi 7 day, man. Yeah, di rain beat we bad fi 2 days. So we haffi get likkle rain and cool down. Yeah, dem seh storm deh pon di sea. Storm? Dem seh storm deh close by. Yeah. Marvin, remember seh, yes. Oh. Beat dem bad. Come on, weh yuh go? It's a one room. Boom, I see that. I that on the ground. Hey, boom. I that on the ground. It's a two room. It's a two room already, yuh know. Around the bar just can be a room too. A big three room, very great. Yeah. And we have Natish. Natisha on bass, yuh know, with the gratitude is a must. We really appreciate it. Natisha, the viewers dem and the donors dem really appreciate you giving back, yuh know. Yuh haffi give it out back, yuh know. Yeah. Yuh never know where it come from. Yuh get it. Dem haffi show back, show it back. Yeah, I really appreciate that because everyone keep talking about that, yuh know. Big up, yuh know. One Natisha, show the, big up all the donors, yuh know. Yeah. Every time, yuh know. Yeah, yuh work hard fi yuh know. Somebody seh, "Yo, no, sir. Mi haffi go hire Natisha pon one labour right away." Di man seh, "Right now, mi have a job. Just waan get yuh one hard boot, yuh know." And di work deh deh fi do. So, a some work. Yeah. And it's the work deh deh. Waan get yuh one hard boot, 'cause Boom Boom never get no hard boot. Great too. I know a lot of the viewers dem and the donors dem ask about the work boots, but some of the man dem work boots dem kinda did mash up through the cement. 'Cause some of the work boots dem did mash up through cement and dem likkle thing deh, though. The work boot dem. Yeah. Yeah, so. Oh, but the cement bucket. Dump it out inna jug. The cement bucket that yuh a talk. Yeah. It's supposed to, so, wait there, Esther. No, man, Kadisa, Kadisa. Yeah. Yes, sir, I get the cash. Yeah, yes. Wow, chef, I get it. Yeah. Oh, straight up. 2 day what a rain set we back. It's a 2 day out of blessings still. It was 2 day of blessings. Jenna, Jenna. Yeah. Whole heap a blessing, yuh hear dat? Oliver and Kyla seh, "Boy, I wish I coulda bring Jella every time we a go on the trip." You know? Every time. Kyla, Oliver, man, big up yuhself. Yeah, man. Somebody comment and seh, "Boy, mi did think Jella was the shy one, but she surprised me." She a the shy one, yeah. Ready? I know, yes, sir, I put it on the road. This is the surprise, actually. Yeah. Everybody thinks seh you're the shy one, you know? What a surprise. Yeah? Yeah, yeah. Yeah, dat we a do. So we know seh when time we a work now straight. Yeah. Clean, digging out. Yeah. A foundation haffi go dig. Yes. Yeah, Joy. No, really sad. Go visit her inna di day and yeah, sad. But mi never know. She never did sick. She never did sick. Yeah. Dat a Damari, him grandmother though. Yeah, Damari grandmother. You know, it's weird because she never complain about sick or anything. Dem seh a just inna weh day she start seh she nuh feel so good. And dem church people dem go pray fi her a church. And she just wake up di man and drop down one day. Yeah, 'cause him seh, why? I go visit and find out wah a gwaan still. It's sad, 'cause what year Raquel? Yeah. Raquel off di program. And a same week, Raquel and now Joy. Yuh see dat? Yeah. Back to back, yuh know. Said place. Just across from di next building. Yeah, it's really sad, yuh know, it's really, really sad. And then now, yuh know, she a look after Damari as well. I tell yuh, dat again. Jump nuh come here. Yeah, man, mi give thanks. Thank unu. May God bless and keep all a unu. Unu store basket never empty. 'Cause weh unu a do fi him is a blessing. Yeah. It's a blessing, and mi thank unu because it help mi out a lot. Yeah. Help mi fi buy more things fi him, buy him case a water and juice dem. Yuh understand? Buy him fish dat mi give him, nice steamed fish and him okra and dem thing deh. Yuh understand? So mi, yuh understand? Him cow skin and dem thing deh, build up mi foot back and bring him back pon him foot. Yeah. Blessing. God bless all a unu. Yeah, man. Love, peace. Mary. Wagwan. Evening, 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 evening. Evening, evening. Right. It's really a sad, sad time, yuh know. Mi nah lie. Mi nah lie. Well, sad. Yuh know, wi haffi break di news to di viewers and di donors dem about Damari grandma, Miss Joy, yuh know, has been passed away. Yuh know, so sad to say. Yuh know, it's really a sad news after the passing of Raquel as well, and now we have Damari grandma, who is the one that look after him, yuh know, Miss Joy have been passed away. And mi a tell yuh, it's come to mi as very surprising, because mi never have a idea seh she did sick, yuh know, because through all di time mi come here, mi see her, everything is strong and hearty. It's her foot, Trevor. It's her foot. Foot, foot. I would do everything, do everything, but fi stop pain, it don't stop. It stop. Mi tell yuh seh it surprise mi, mi nah lie, it really. So we have Tiny here, Tiny. Yuh waan see di picture weh wi tek today when wi go, cause wi go move her? Yuh waan see it? Yeah. Oh, like somebody beat her. My mother fi rest, fi dead in peace. My mother fi look like she a sleep, then like that. Mi, my mother not sleep. Oh God, Jesus, weh my mother do deserve this, so mi think she do pray fi wi. So dem get rid a di head now, so dem waan get rid a it, and mi haffi go fill di gap fi her. Mi haffi go give mi life to God fi fight fi my sister and my brother. Yeah. Oh God, this is hard. It's hard, yuh know. Of course, 'cause it's hard when mi look pon Joy. When mi go a di morgue today, my brother, my nephew show mi picture. Mi seh, "No, Joy this." My mother face swell up. My father face twist up. Yuh know, like when Bridget use Play-Doh and stretch up. Yeah. Hallelujah, Jesus. Dem beat my mother in her sleep. Dem beat her. Dem beat her. When certain time my mother foot normal, like dem tell mi she alright. When she go a bed, like inna 1, 2, she sick. She sick. She sick. And that is thing mi witness to see di last breath a leave my mother. Di last breath mi look fi see a leave my mother. And my sister go look pon her. And she tell her, my sister seh, "Call Bashi." And my sister seh, "No, but that's me." I come and mi seh, "Nana, and weh yuh do round here so? Joy still sick." Nana seh, "Joy get worse." Mi seh, "Yuh mean get worse?" And mi leave my mother good, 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 good. I walk and everything, and mi give her pill. And mi go away. And then mi talk to Joy now. Mi seh, "Joy seh so." I waan talk to mi, then mi just seh, "Joy drop down so." And drop down so, then mi see Joy breath a leave her body. And then mi run and start cry. And mi seh, "Nana, Joy a dead." Joy. She a joke, she a joke, she a joke, she a joke. When Joy see mi a dem time deh, she dead. 'Cause she done see Nana already, she waan see di two a wi. So she waan see. Yeah, and she see mi so, mi just see my mother like. And she nuh just dead, so 'cause mi, well, when mi up here, yuh know, 'cause mi give her, Jesus. Wi mash up ginger and dem, some a dem boil it. Jesus, it is very hard. And mi tell her seh mi a mek she steam her face, she can't even sit down up. And mi give her likkle fi drink. Tidy her. Yeah, mi tidy her. My mother get all weak. Nana, yeah. Pray, my mother can't stand good fi pray like how could have ball and seh, "Jesus!" Yeah. Not even that my mother can do. But she still call upon God, yuh know. My mother rest in And weh she tell mi, and Father God up above and she seh to Nana, seh, "Nana, send Nana dem do mi, dem do mi." That is the last thing she could have tell mi. And she deh pon, she waan talk, then she cannot talk anymore. She seh dem do her. Yeah. Yes. She tell Nana she nuh get fi tell mi. When she waan talk, she can't talk. Can't talk, and dem just, she seh, But she a rub her up with And mi rub her with olive oil and get prayer water. But she a rub her up with di olive oil and mi a read Psalms 91 over and she deh pon. And mi a seh, "Weh yuh a seh?" Yeah, and she do so at di same time, mi run out. Mi a seh, "Mama, listen." When mi run come back in, and Monique, mi seh, hold her up, so mi a hold. Monique seh, "Nana go get two man." Mi seh, "All mi a look fi man, mi can." By di time mi come back, dem gone. So yuh bring her go di doctor after? She dead, yeah. Instant. So what dem seh? Di breath inna leave, but dem turn her upside down. She dead from yah so. Yeah, man, 'cause mama seh, and she see mi, she gone. Yeah. She do it up herself. Yuh see when money come in and money hug her up and a try flip her up, di main money seh she get cold. Yeah. Yuh know seh from yuh body temperature get cold, gone, yuh gone, yuh know. 'Cause when mi hear she seh dat, mi seh, Jai dead, yuh know. Dat di last ting mi seh out a mi mouth, Jai dead. But she tell mi seh she get cold. Granny, wake up. Dem not even know seh a Jai shit, and when dem lift up Jai, dem see seh Jai do di pass. Because mi think this is very, very surprising. When mi get it, it was a shock because mi always see her and she always active. She full of so much energy. And mi know seh if she really need any support, she either seh it and seh, yuh know seh mi sick, but mi still haffi deh yah tek care a mi grandson. She never seh nothing at all, like, and mention seh. Everybody a talk this and a talk that. Yeah. But we leave everything in God hands. She nuh bawl fi no stomach, she nuh bawl fi nothing. Nothing, just her foot. Di pain inna mi foot. Di pain. And she seh di sugar kill di nerve. Oh, di sugar? Di sugar. Di sugar. Yeah. But di last time she visit di doctor was August 26th. So she have a sugar problem? Yeah, yeah, she diabetic and she pressure. Okay. Apart from that, di pain constantly. Everything weh wi give her fi eat, nah help. Mi brother send something from foreign, it do not work. Everything weh fi pain, not even easy things. And she spray that pon it, it stop. Not even easy things, my mother. You see, inna di morning, you see, inna di morning, she good to go. She can make like when people deh round her. She can make dem Damari breakfast. If mi know, give him lunch. Mi da stay with her. She tell mi seh fi buy one food fi him and thing. And then she start feel. And then she start feel di pain. And she go doctor, it's not like seh she deh home. Thursday, we in here. It's not like seh she deh home and we make prayer meeting. We put her down pon her knee pon di pillow and seh, "Jai, come cry out, cry out." 'Cause mi nuh know a wah. A dat mi a seh. Mi go a mi bed and like mi nuh know a wah. Mi cyaan sleep. And mi a seh, a wah, a something a do Jai, a wah. Mi cyaan sleep. Mi a twist and turn after 4. Mi call her, mi call her, mi call fi him phone. Mi nah get nobody. When time she a call her, mi hear di phone a ring, but mi know normally Jai da answer di phone. But mi nuh hear, mi hear di phone a ring and ring and it nah answer. So set time like she come like she a feel, she feel it, yuh know. Fling some big stone. When she fling di big stone now, so now mek mi get up. So mi get up now, mi turn to her and seh, "Jai, dem a fling pon di house top," and Jai seh to mi seh, "Damari, mi weak, mi cyaan get up offa di bed, wake up yuh son." So time mi wake up mi son and tell mi son seh, "Go pull di door and di gate, mek dem come in." Yeah, yeah. When mi son pull di gate and mek Nana, mi seh Nana rush in behind. When Nana reach yah so, and Nana come find her fold up between di wall right yah so. And mi a seh, "Jai, yuh still sick?" Mi a seh dat, mi start cry and mi a seh, "Alright, mi a go do di ginger and di something, see if it can." 'Cause mi nuh know wah fi do. Dat mi seh mi a go do. And gi her and mi go look after it. Go fi di aliquot and come back down. When Nana seh dat, she a talk good good to Nana and mi a hear. Yeah, mi tidy her, but she cyaan sit up. Mi haffi lean, hitch her up so. Mi hear she seh to Nana seh, "Call Bashi." And then Nana seh, "Mi nah call Bashi, 'cause Bashi know seh yuh sick, she shoulda reach down and look after." Bashi dat mi see pull di door and a come in, and then when Bashi come in, when Bashi come in, Bashi seh, "Hold on, dat wah di Jai do, sick and Jai do sick again." Jai seh, "Ah, pass her friend." And she seh she go a church, go pray fi Jai come back good, good. Because mi mother go get prayer fi mi mother. See Jai, she down right deh so. Mi bring mi mother go get prayer fi Jai. And mi and Jai sit down round deh good, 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 good. But half hour mi see she get up from deh so walk, nah bawl fi no pain. No. 'Cause she nah feel pain. She reach yah so she seh to mi son, 'cause mi son in deh right deh so a play di game. She seh to mi son seh, go lock di door, like him never used to seh time mi turn to him and seh, "Woman," di woman seh fi go lock di gate. Yeah. Seh time pause di game and go lock di gate. Joy nah bawl nothing, yuh know. Yeah. So bout 4 o'clock inna di morning, mi hear Joy round. Dem tell dem come. Mi hear Joy round. Mi hear Joy deh pon. Woo, woo. A bare dat mi just hear Joy deh pon, but mi nah pay it no mind. Yeah, yeah. None at all. No, when mi hear di phone start ring now, yeah, and mi hear Joy nah answer, so time, like, Nana start fling pon di house top now. So mi get up. Mi a seh, "Come like dis look serious." Serious, yeah. So when mi get up now, mi turn to Joy and mi deh yah so and seh, "Joy, yuh nuh hear dem a fling pon di house top?" Joy seh, "A Nana." Yeah. Fi mek mi son pull di door, she cyaan get up. She feel weak. So she see mi a call her now, she cyaan answer. Cyaan answer. 'Cause yuh see when mi come, di phone deh right her hand. Nah, man, when Nana call dem, and mi a seh, "Joy, how yuh see mi a call her, she nah answer?" She ever answer di phone when dem call her. But that's how weak she really is. But how weak she really be and strong, strong last night. But mi deh last night, and mi give her a pill. Mi seh, "Jay, tek yuh pressure pill." And mi give her di pill when dem seh she fi tek a night. And I give her it. So mi nah expect seh mi come see mi mother cyaan move. Yeah, yeah. Cyaan move. Cyaan move. Turn up, so she turn. As it touch 4 o'clock, when dem seh she turn up, so side a it. Straight pain right back to di day, man. Witness Joy. And di breath a leave her body. Because mi know she is very healthy and very hearty. Never even know seh she even have diabetes as well too. Yeah, di way how she look down. Yeah. Alright. Of course, a 9 days she bawl from, mi know. 9 days she bawl from. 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 9 night she bawl for, not. Yeah. Anything that still di 9. Yeah. 9 night. She bawl for her. Inna di evening she nuh bawl. So when it touch her, so when it touch 1 o'clock, 2 o'clock, Joy, alright. So when it touch 1 o'clock, 2 o'clock, Joy, alright. So once it touch 4 o'clock inna di morning, bare bawling, bare bawling. If yuh see di picture in my mother, Friday night, she seh she nuh sleep, if yuh see dat picture in my mother, yuh go seh, "No, di Joy dis weh yuh come, yuh come seh yuh count money fi Damari." Memba mi tell yuh how dem do my mother. My mother fi just sick so fi foot, she shoulda look peaceful. Yeah, yeah. Yeah. My mother mouth nuh supposed to look swell up. Yeah. Face swell up and all kinda ting. She sick and a, after yuh just pass that, and her foot a kill her. She nuh fi dead peaceful. So what di doctor dem a seh? Memba she nuh, mi fi do private autopsy. Mi fi go pay fi do private autopsy. This right now come like mi tell yuh. Right now, mi don't even know what to say because everything just come to me as a shock. Nobody can believe seh Joy dead. When dem pass sit down deh so every day. Mi tell yuh, man, 'cause yuh see di ting I tell mi mother and she seh, "Yo, but how dat?" Because dat impossible, because we always see her hearty and healthy pon di program, and it never seems like she ever complain bout any form of sickness. More than she always. She sick, but she never complain bout it. I just, yeah, 'cause dat nuh affect her. She tek her medication for di sickness. When she fi go, she drive comprehensive clinic, and when she fi go a doctor, she go. Yeah. Nothing nah trouble her. Because mi never did know seh a your mother neither, yuh know. All di time mi see yuh, mi never did know seh a your mother neither. But mi always think when all those friend weh come by and everything, I never know. Yeah, my mother. When time mi see di sadness right now and see di faces dem of who related to her. And I'm like, everybody's the same thing. Dem seh dem shocked because dem can't believe that the first death weh dem see is, yeah. It's happened too sudden without nobody have an idea like what take place. She never get a chance fi go doctor, fi di doctor seh, "Yeah, wah, she have this form of problem or anything, she just die exactly," yuh know, so. So, well, we have to wait pon di autopsy and really know wah a gwaan. And she seh that di last word weh she seh is like, "Dem beat her." Dem do mi, she do mi, that she seh. She seh it round four time. She seh, "My daughter, dem do mi, dem do mi." Mi a seh, "Weh dem do yuh?" Yeah. So she want, mi nuh know, she want seh something and it cannot come out. So when she seh that, when time she seh that, like she a talk to dem and come like dem cyaan hear weh she a seh. Bashy, Bashy a seh, Bashy a seh, mi a seh, wait. Yuh know, like when somebody catch strokes now. Yeah, yeah. A so mi grab di phone now and a read Psalms 91 over and Bashy a slap wid di olive oil and a rub her up. And mi see she deh pon. And mi rush out. I don't know. Man can say it's sad. Of course it's sad. And then now everything happen 4 o'clock in the morning. You know, really understand. Dem time deh, man. Dem time she get dat talk. Mi never know my mother whether really go so. Mi swear my mother woulda deh yah. Mi can clean her. Clean her shit. Joy nuh deserve this right now. My mother nuh trouble people. Mi coulda clean her, boil her soup, boil her porridge, mi and Bashi and look after her. Eh? Joy wish she shoulda man wi walk. Change her Pampers and so Joy nuh reach dem stage deh. And just gone. Mi nuh get fi do dem deh. She seh she nuh go walk before December. That's the last thing she tell mi. And yuh know seh she nuh deh here in flesh, but mi know seh she deh here in spirit. Yeah. And she definitely a go help yuh fi walk. Yuh know, more and she more, mi know that. More yuh go walk because yuh a go tell yuhself seh yuh haffi walk because this is what she did want fi see. Yuh know, and but it, don't, she still deh here, see mi. Hurt mi fi know seh if mi start walk, and she nuh deh here. Fi see that. Yeah, they say that, they say it a go hot, yuh know. But she a push yuh more now fi mek her proud because she don't want yuh fi strong and she don't want yuh fi seh yuh a walk fi she. Yuh know that. Yuh know, because so mi a tell yuh seh, well, this is the time where it's really sad, yuh know. Really sad, yuh know. I don't even know what to say because words can't explain what happened, yuh know. She nah go deh fi see yuh walk. She ever seh mi fi give my life to God. She nah go deh fi see mi a do it, but mi go do it inna da month yah. Yeah. And mi mean it. But she a go deh here wid unu in spirits. Yeah. Weh yuh know seh she a go do it fi her. Yeah, alright, 'cause today mi lie down and mi just hear the bathroom door slam. That unu tell mi. Yuh know, normally she's a woman weh love use the bathroom, and when she go inna the bathroom, she ever slam the door. Today we deh inna lie down, just hear the door go so bloof. And slam. Yeah. 'Cause, mi know she, yeah. Today the third day, right? Yeah, today she rise. Today the third day. And mi know she deh yah too. Last night, mi just a roast a fever. And mi head clean, and mi head just a tear off, brother. And this morning when mi eat likkle food and tek the pill, bout 1 o'clock, mi kinda feel likkle better. And mi deh inna lay down and mi just feel heavy. Yeah, yeah. But mi nah tell nobody, yuh know. Mi just deh deh and just a hold it. A go and hold it. I want somebody mi tell a unu, 'cause mi tell unu seh, yuh know seh mi feel Joy from last night. From last night. Yeah, 'cause mi and mi son deh, and mi tell mi son seh, "Paw the red pullover," but mi nuh bother sleep inna the red pullover. That's why him have it on. Yeah. When mi look inna chair. Yeah. If yuh look, mi see him inna chair like it. So yuh afraid? No. Yeah, him have it on fi true. And that's why mi tell him fi give mi red pullover. A true, oh, so mi body feel. Yeah. Cold, everybody a shiver, like, yeah. Yeah. So mi know seh she deh round. Deh here from last night. She nah hurt too much, she a protect mi. Yeah, she go definitely a go protect the whole of mi. Nah ask yuh. Yuh know? Mi know my mother. And she go want fi see mi do the right thing. She definitely want fi see yuh baptize. They seh mi do the right thing, which she tell mi for a long time. So when I wait pon, so mi a go do the right thing. Of course, and she definitely want fi see Tamara. What she said, December. Yeah. Definitely a go even walk even quicker now, yuh know, December, because she did say it. Yeah, that she tell mi. Yuh know, she tell mi seh she a give mi till December fi mi walk. That she tell mi. A what day a pon mi knee, mi deh pon the bed, yuh know, and mi drop off, I lose mi balance and even drop off a bed. She haffi come and help mi up. She a seh, when mi a do pon mi knee, mi nuh fi force it. Yeah. That she seh to mi. So she deh pon the ground? Pon the bed, pon the bed. Yeah. And then mi drop off, and then mi drop. Oh. Lose mi balance and drop. So we a try to sit down up? Yeah, go pon mi knee, but mi cyaan sit down up, mi just kneel down pon mi knee pon the bed. Yeah, yeah. Mi a do some push up and then mi a seh, yeah, mi a try go pon mi knee, and mi go pon mi knee. Yeah. But when mi a go down so, lose your balance. Lose mi balance and roll off a the bed. Yeah, yeah, and yeah. Shout and she tek time help mi lift mi up and mi a tell her seh a pon mi knee mi deh, and she a seh, yeah, when mi a do pon mi knee, 'cause yuh might can force it, yeah, yuh nuh fi force it. Yuh give yuhself time. Yeah, yeah. Everything a time yuh give yuhself. A time, man. 'Cause mi see seh yuh really waan walk. Mi see seh yuh really, but a time. Yuh know seh, a when mi a scroll through Facebook and mi see one long time video wid yuh pon Third Street wid di man dem a play Ludi, like music a play and dem a hold a vibes. Somebody birthday. But right pon Third Street, right in front a Ragga. Yeah. Oh, dat a my bwoy, yeah. My bwoy, yeah, not set up dat a weh deh weh sell di fry fry. Oh, mi nuh know who dat. Bubbles. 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 Nah, yeah. And mi see yuh. So yuh never see mi pon one too when he do up a Wizard dem a video wid Rosa Rose. Yuh got dem time deh? Yeah. Deh deh. Never tek notice. When di voice mi hear, mi pick up and mi like, wow, a nuh Damari dat. Yeah, dem time mi a walk good, mi a walk good, good. Before mi get shot up. But bwoy, mi a seh, yo, this now, and after that, seh, yuh probably feel it as well because yuh know seh a she deh yah and give yuh di strength as well too. Yeah, 'cause she a di one weh mostly tek care a mi, cook fi mi and do mi likkle ting, yuh know. So mi more so, mi nah really bawl, yuh know. But mi feel it, brother. Yeah, yeah, yeah. Mi cyaan bawl, 'cause bawling nah go bring her back, yuh know. Yuh see mi, mi just a go and hold it. Yeah, yeah. A two granny now mi have dead, yuh know. Yeah, 'cause yuh have Miss Dolly. Yeah, weh a bury next week, Saturday. Next week she a bury, right? Yeah, next week, so now mi father, mother come drop out now. And plus your mother. Mi mother dead. And your father as well. Mi father dead. So yuh a orphan. Yeah. So your mother dead, your father dead, and your two granny dem dead. Yuh know. Well, yuh well protected though, yuh know, yuh see mi? That's why yuh still alive up to this day, yuh know, because yuh well protected from dem time deh. Your mother and father did a watch over yuh. Yuh understand? And now yuh have your grandmother Joy, go definitely watch over yuh, and Miss Dolly. Yuh know, because as mi seh, wi nah go leave yuh out, and di viewers and di donors dem still won't leave yuh out same way. Wi know seh di support a go needed more than ever, because yuh know Joy, she been a huge support to yuh, and yuh know, and she been doing di right ting. And wi know she wasn't going through any situation where she can fund herself. No. So mi know seh she a go need some form a support when it come on to di funeral or anything to get done. Yeah, yeah. Yuh know, and mi know di donors dem with a kind heart, same way a consider and try give any form a support dem can, no matter how small it is, because it's a go always needed. Yuh know, and wi still haffi deh yah fi yuh same way fi know dat yuh walk, yuh know. So this bond, this ting a go mek up our bond more stronger, yuh know, with di viewers and donors dem, because dem gonna really be touched when dem hear this news, yuh know, because it's a heartbreaking news fi know wah a gwaan right now. It a come to a shock to dem, yuh know, it's really, really a shock. Bwoy, mi a tell yuh, so, mi nuh know wah fi seh, 'cause when yuh seh, like, dem door, like, wi nah talk bout, like, wah a And she know dem door. She know, dat she seh mi know wah gwaan. Yuh see mi seh she must know. She a go tell wi still, yuh know. Mi know she a go tell wi. She a dream, yuh know. Yeah. Mi a get di vision, man. First person fi she fi dream a mi, she a go dream. Mi a tell yuh dat. Yuh hear mi deh? First person she a go dream a mi. Alright. She done come visit yuh already, yuh know. Mi a tell yuh dat. 'Cause she knows, yuh know seh a she slam di door deh. Yeah, mi know seh a she go in. 'Cause no breeze never a blow fi it slam. No. And nobody else. Mi know seh a she go in. And nobody else never deh here, so. One a dem deh round deh so. One a dem deh round deh so pon di bed. And one a hear di door slam and a ask, "A who go inna di bathroom?" Yeah. So when she see seh nobody nuh go inna di bathroom, mi turn to her and seh, "Yuh know seh a Joy dat." Yeah, yeah. Same time she seh she a go come out, like she know when somebody a ketch dem coward, yeah, she never go come out. And mi a seh, "Una, weh yuh a go for?" Yeah. Joy nah do yuh nothing, una. Yeah, yeah. She more protect yuh more than doing something. Yeah, yeah, yeah. More than do dat. She nah go do nothing at all. Cyaan kill a family at all. Cyaan, cyaan. Poor Joy. Mi a tell yuh. Wi pray. All Joy a do a pray fi wi. Yeah, 'cause that's all she ever do, yuh know, pray. Haffi mek good life tek wi. Nothing more. Joy never hurt wi. It's more than ever now get more blessings and protection, 'cause she a go see dat so nuh face di struggle wi nah go through anymore, yuh know. So wi haffi just stick together as a family now and know seh, yo, life is precious, yuh know, because unexpectedly Joy passed away without nobody know wah a gwaan. Exactly. So wi nah have di time or di day fi at least to fight or malice against each other or family or anything, because it's not needed. No needed, none at all. Right now, di support of family is there right now. We need each other, yeah, yuh know, in these times. Now a di time. Now a di time. 'Cause wi always a separate. Now a di time wi fi come together. Di whole a wi, di whole a di family dem. Now a di time weh wi suppose to come together. 'Cause mi know there's things weh wi did want fi do fi mek her proud, and wi never get a chance fi do it fi mek her proud. Because yuh never know seh, well, this ting did happen, yuh know. So wi haffi just mek use a di life, and mi a look forward fi see yuh. Yuh seh yuh a go baptize. Yeah, that's the king. Yeah, definitely. And mi know Damari a walk by December, 'cause Joy did seh it. So December. Dem better believe. Yeah, yeah, so from Mi ever believe, man. Ever believe. And once mi done tek care, once mi foot a move and have life, and mi granny, mi granny know weh she a talk bout mi. Yeah, yeah. And I seh she nuh know, she know. And mi nedda bredda, she tell dat too, seh him a go walk before December. And I deh yah and see. Same walk. Yeah. Yeah, definitely, man. Just as mi seh, right now di time of just pray together as a family, and then we shall stick together. Because this is the strength that we really need right now. You know, as mi seh, any form of support we can get towards Miss Joy, you know, and you know, we also we have Damaris same way. We definitely deh yah to dem same way. So any form of support we can get from any viewer, any donor, we'd highly appreciate it, no matter how small it is, 'cause you can see, you know, these are the time where people a help people, you know, people come together and try to make a difference in other people's life, no matter how small it is, because we are all one. You know, we might not be blood, but so we have to just do the right thing and just go and pray. Tiny, I know it really touch you. Put the video yah so, viewers and donors, we thank you for your continued support. Concerning Damari, Damari is due for appointment in October. And we did the test, we did the test, but we are still waiting on the result. They don't call us as yet. Yeah. But as soon as they call us, yeah, we'll keep you posted. Yeah, yeah. Yeah, 'cause you see, mi all forgot bout all the tests because through this now, it's come like overtake everything weh yuh forgot, you know. So it's great we know that him done the test. Yeah. And we just a wait pon the result from the doctors dem. Yeah. So we are one step away from that. Yeah. And you know, but so you know, for now, you know, we a deal with Mama Joy and yeah, you know, seh everything alright and we just keep together as one. Damari a go, God a go work it out fi him and thing. Yeah. You know, it might rough now, but God a go work it out. Yeah, him a go work it out. Him work it out. White sand, you know. You know, a couple days ago we highlight Raquel. And now we have to hear sad news, you know. Miss Joy. Yeah, man. And the thing is, you know, eye water level come out of you. Yeah. You hear it, you can hear the crying in your voice, you know, like. Yeah, man, it's touching, man. And the thing is, you know, Raquel is about, what, 100 yards from right here, so. You know, so that's how close it is. The thing I really, it hurt mi so much, you know, because mi have to do that work here, and then I go home now, mi have to edit it. Yeah. So it's like just constantly I go through it, you know? Yeah, yeah. So this thing, yeah, deh yah now, I be a goosebump pon mi hand dem. Yeah, I be a goosebumps deh pon mi hand because mi a tell yuh, it's not easy, you know, it's not nice losing someone because I know the feelings losing someone, mi a tell yuh, it's rough. So, we go stick together and we go do the best what we can do, you know, and just pray. Damari, we want hope today to bring some pull-ups here as well too. Yeah, Nickel, bring the pull-ups in, come. Bring some pull-ups. The big bag. Bring some pull-ups. Rest in this, yeah. Yeah. After we done explain something. So you know these pull-ups now is from Miss Trench. You know, live in the UK. You know, send some pull-ups so we can give them out to the elder and get the first person. 'Cause mi tell yuh, so we got some pull-ups that come, right? So you know, so I tell Miss Trench thanks for the pull-ups dem from the UK. Miss Trench, give thanks to those pull-ups, you know. And more love. Make your food basket never empty. Yeah, yeah, man, and we'll keep you up to date and everything alright, you understand? So, no worry, yeah. Father God got us and the viewers dem, donors dem, the same, you know. So prayers are go out, everything alright. So we a wait pon the autopsy then, right? Yeah. So how long yuh know that normally take? I know, and the week dem a extra. Yeah. Yeah. I know, and Yeah. That would be 5 minutes. Yeah, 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 yeah. No, no problem. It's a by now a weekend, you know. Yeah. So you know, no, a weekend. Yeah, by now a weekend. Alright. So you know we have Damari here. You know Damari name, and we have Tiny. We all know Tiny, man. Mi never get your name. Bashi. John. Huh? Bashi. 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 And what's your name? Nana. Nana. 'Cause Bashi, mi can see the resemblance, you know. Yeah, living Joy mi a look pon so, yuh know, mi nah lie. And di thing is, Joy always sit down exactly which way yuh sit down right deh so. So dat mean mi sit down pon Joy. Right deh so, she never sit down inna di chair, she always sit down right deh so. I like, or she stand up right deh so, which way yuh stand up. So yuh see dat she stand up right deh so, she sit down right deh so. Yeah. And mi a look pon yuh, Joy, mi a look pon. Yuh know, so mi never know till when now mi a see di resemblance, everything. Especially when yuh sit down right deh so. Anybody can seh di same. Yuh know, anybody, so. Yuh know, keep di chin up. Yuh know, keep di faith up, see mi. Yeah, man. And do di right thing. And then keep him up to date with everything happen, yeah? Yeah, man. Tiny. Alright then. Yeah? Alright, and then bless up. Damari. Yeah? Mi talk to Trudy, tell her fi go stop her. Okay. Yeah, man, mi give thanks. Thank unu. May God bless and keep all a unu. Unu store basket never empty. 'Cause weh unu a do fi him is a blessing. Yeah. It's a blessing, and mi thank unu because it help mi out a lot. Yeah. Help mi fi buy more things fi him, buy him case a water and juice dem. Yuh understand? Buy him fish dat mi give him, nice steamed fish and him okra and dem thing deh. Yuh understand? So mi, yuh understand? Him cow skin and dem thing deh, build up mi foot back and bring him back pon him foot. Yeah. Blessing. God bless all a unu. Yeah, man. Love, peace. Watch out now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.